والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار، تجري من تحتهم الأنهار. Бир Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сагьабасыны Пайхаммаргъа бакъгъан сююмюню гьакъындан эсгере мунда. Нечик асгьаблар Расулуллагьны сюе болгъан, нетсе де къайырмай болгъан. Шо гьакъдан сёйлежекбиз, Аллагь буюрса. Гетген тюнегюн тюл бирсигюн дюньягъа гелген айны, Пайхаммар, Рабиул аввал айны ахырынчы гюнюдю. Аллагьгъа макътав болсун, я Аллагь, бир дагъы керен гьар ким этген садагъаланы Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Аллагь зая этмесин. Расулуллагьны шапаатын барыбызгъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Пайхаммарны алайгьиссаламны арачылыгъы булан болуп тюгюл эсе, Пайхаммардан абат алып, Аллагьгъа етишемен деген гиши хатагъа тюшген адам бола. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны сююп, шону суннатын юрютюп, шону айтгъанын этип тюгюл эсе, Аллагьгъа прямой етишмеклик ёкъдур, къардашлар. Оьзю Къуранда Аллагьу Таала оьзю исбатлай. Махлукъну, гишини сёзю тюгюлдюр. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала азза ва жалла не деп айта? Сен айт, Пайхаммар, дей. Аллагьу Таала айта, буйрукъ этип айта. Сиз эгер де Аллагьны сюе бусагъыз, Аллагьу Тааланы рагьмусу сизге етишгенни сюе бусагъыз, Аллагь сизден гечгенни сюе бусагъыз, Аллагьу Таала сизин гьар бир ишигизни къурашдыргъанны сюе бусагъыз, Аллагьу Таала сизге талайлыкъны берип, къысгъача, бары да яхшылыкълар, Аллагьны рагьмусун сизге етишгенни сюе бусагъыз, сиз магъа табиъ болугъуз деп айт сен олагъа, дей. Сиз мен айтгъанны этигиз, мен къой деген затны къоюгъуз, мени суннатымны юрютюгюз. Мени сююп, мен айтгъанны этип, магъа табиъ болсагъыз, не вакъти? يحببكم الله, шо заманда Аллагь да сюер сизин деп, сен айт, Пайхаммар, дей Къуранда Аллагьу Таала айта, къардашлар. Шу нени англата дагъы, къардашлар? Сююмлер нече тюрлю бола? Сююмлер нече тюрлю бола, къардашлар? Пайхаммар саллаллагьу таала алайгьи васаллам инсанлагъа, умматгъа 124 минг пайхаммар йиберилинген, шоланы лап да ахырынчы, хатамун набийин, лап дагъы пайхаммар ёкъ деп айтып, ахырынчы пайхаммар болмакълыгъын алайгьиссаламны герти этип, шону пайхаммар, элчи болмакълыгъын биз герти этебиз. Бусурман болмай къаласан, олай инанып герти этмесенг, къардашлар. Ондан сонг да ону этген затын, ону болгъан кююн, ону этген кююн, о не этгенин, нечик болгъан, айрыча, башгъача гьис тюгюл умма тарыкъ, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа. Шу гьакъда бир асгьаба Айшат айта, разияллагьу ангьа, Абубакар Сыддыкъны къызы, Пайхаммарны къатыны, анабыз айта: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммаргъа бир адам гелип айтды дей: يا رسول الله, эй Аллагьны элчиси, إنك لأحب إلي من نفسي، وإنك لأحب إلي من ولدي، وإني لأكون في البيت فأذكرك فما أصبر حتى آتي فأنظر إليك. Эй Аллагьны элчиси, дей. Гелип айтгъан Пайхаммарны бетине айтды дей, Айшат айта: мени оьз нафсымдан да бек сюемен мен сени, деп айтды дей. Шу мени, инсан оьзюгер зарал болагъан затны оьзю нечик сюе инсан? Мен сени эсгерген заманда оьзюмню оьзюм унутаман, эй Аллагьны элчиси. Мен оьз нафсымдан да бек сюемен мен сени, деп айтды дей. Мени авлетимден де бек сюемен мен сени, деп айтды дей. Мен шулай уьйде олтуруп, ары-бери доланагъан заманда, Мен сени эсинге тюшюп къалсам, деп айтды, сени эсгерсем, гелип сени булан олтурушуп, салам берип, сени юзюнгню гёрмейли туруп, мен рагьатлыкъ тапмайман. Шо саялы кёп гелип къаламан мен сени къырыйынга, деп айтды, къардашлар. Гьалек бола юрегим сени гёрмесем, дей. Аллагьны элчи пайхаммары бизге динни билдирме йиберген, муну гёрме насип болгъан, муну ёлуна, динине гелген, муну къолун алма бизге тюшюп турамы деп айтып, шуну ойлаша-ойлаша туруп, Аллагьгъа шюкюр этип, «حتى آتي فأنظر إليك», гелип сени гёргюнчеге мен рагьатлыкъ тапмайман деп айтды, дей. «وإذا ذكرت موتي وموتك عرفت أنك إذا دخلت الجنة رفعت مع النبيين». Мен дагъы да ойлашаман деп айтды. Гьали дюньяда гелип мен сени гёрюп, сёйлеп, арив къанып боламан сени булан олтуруп. Оьлмек чи бар дагъы инсангъа деп айтды. Сен де тайып дюньяда янгыз къалсам, мен не этермен деп айтды. Мен алдын дюньядан тайып, артда сен де дюньядан тайып, Аллагь насип этип, мен де женнетге гирме насип болуп къалса, сен де женнетге гирежексен, бизин женнетдеги ерлерибиз, мартабаларыбыз бир ерде чи болмажакъ да. Женнетде де гёрюп болмай къаламан сени деп айтып, шону ойлашып да гьалек боламан мен деп айта, къардашлар. «وأني إذا دخلت الجنة خشيت ألا أراك». Женнетге гирген заманда да къоркъаман, сени гёрюп болмай къаламан деп айтып, деп айтды. Ойлашаман дей. «فلم يرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم شيئا حتى نزل جبريل عليه السلام». О адамны гьашыгъына, ону олай бир адам излеп табагъан сёзлени айтагъанына, не айтагъанын билмей къарап къалды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Нечик жавап къайтарайым ки мен шугъар, бу адамны сююмюне къара дагъы деп. Шо заманда Жабрайыл малайик алайгьиссалам гелди тюшюп дей. Аллагь янындан аят тюше, къардашлар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يطع الله ورسوله أولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. صدق الله العظيم. Аят тюше. Не саялы тюше бу аят? Шу гиши Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа гьакъ юрекден, гьакъдан сююп бажаргъанлыгъына сюе тюше. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам булан ону герти этегенлер дагъы да олар да бар чы. Ону булан айланагъанлар дагъы да олар бар чы. Къазаватда айланагъанлар бар. Олар сюймей уланлар тюгюл чю. Амма мунуку айрыча бир башгъача чыгъып геле мунуку. Аллагьу Таала айта деп Жабрайыл малайик сююнч бере: ким гиши мутиъ болса, Аллагь айтагъанны этип юрюсе, Пайхаммар Аллагьны элчиси, Пайхаммарын да сююп, шону айтгъанны этип юрюсе, шо адам оьлген заманда алай адамлар булан бирче болажакъ, оьзлеге Аллагьу Таала ниъмат этгенлер булан, олар да кимлердир? Пайхаммарлар булан, сиддикъинлер булан, къазаватда къан тёкген шагьитлер булан, яхшы авлиятлар, машайихлер булан, шулар булан бирче болажакъ къыямат гюн. Аллагьны да, Пайхаммарны шулай кёп сюегенлени деп айтып аят тюше, къардашлар. О заманда о гишиге шат болуп Пайхаммар, муна сен саялы Аллагь Таала шу аят тюшдю деп, гёресиз, къардашлар. Аллагь оьзю эсгере: «فحسن أولئك رفيقا». Нече де арив болду дей, Аллагь оьзю айта, женнетде шулар булан ёлдашлыкъ болмакъ чы дей. Шулар булан къурдаш болмакъ женнетде, шулар булан бирче болмакъ чы нече де аривдюр дей, Аллагь айта, къардашлар. Аллагь насип этсин да. Шо кюйде шо аят тюшюп, шо адам юреги Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, къардашлар, рагьатландыргъан. Оьзю негер бу айтыла, бу китапларда негер айтылынып геле? Бугюн бу сагьатында да шолай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сююп, шону суннатын гётерип, шону айтгъанына чыкъмай талап этген гишиге Аллагьу Таала сююнч бере тура шо аят булан, къардашлар. عن ابن عباس رضي الله عنهما, Ибну Аббас, Аллагь рази болсун булагъа, атасына да, оьзюгер де. قال: أصابت نبي الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа бир гьажат, бир чарасызлыкъ вакътиси болгъан Пайхаммарны. Пайхаммар алайгьиссалам бираз гьажатлы, чарасыз деп айтып, шу хабар Алиге етишген. Али шо заманда, ола, Расулуллагьны шалт этейим, шону гьажатлы гюнюн кютейим деп айтып, етишмейгенлигине бир иш излеме башлагъан. Ишлеп, шоланы ожагъына ашама зат табарман, тарыкъ-герегине болдурарман деп айтып, харж этермен деп. Айлана-айлана Али онда бара, мунда бара, бир бав сугъарагъан бир жугьут, бир баву бар, хурма тереги бар, баву бар жугьутгъа ёлукъгъан. Шо заманда فأتى بستانا لرجل من اليهود فاستسقى له 17 دلوا, бир сув челеги болгъан гётерип, 17 уллу, бир 17, бир шулай бир уллу челек булан 17 керен къайтгъан Али. Гьар къайтгъанына бир хурма бере болгъан деп айта шу жугьут. Бир яшав да, гёресиз, жамаат. Къазаватда ондан-мундан оьзлени аты чыкъса, капирлер къалтырай Алини атындан. Амма шо бир хурмагъа бир челек сувну къайдан-къайда ташыгъан ким? Шу кюйде 17-ни ташыды дей, 17 хурма бере. فأخذ 17 عجوة فجاء بها إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال, алып гелип Пайхаммарны алдына салды шо ажва деп айтагъан хурманы. Мадинада гьали де шону абуру бар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды: «من أين لك هذا يا أبا الحسن؟» Эй, Гьасанны атасы Али, къайдан гелди сагъа бу хурмалар, дей. Ола, магъа етишди, сагъа бир чарасызлыкъ бар, шулай бираз етишмей турасан сен деп айтып, иш излеме чыкъдым сен сайлы къазанмагъа, шулай бир сув сугъарып, биревню бавуна шо берген 17 хурма, шуну алып гелгенмен сагъа деп айтды, дей. О заманда Пайхаммар алайгьиссалам айтды, дей: «ما من عبد يحب الله ورسوله إلا الفقر أسرع إليه من جريان السيل على وجهه». Али, бусурманланы иши шулай да, Аллагьу Тааласыны, булай бусурманланы, оьзюгер табиъ болгъанланы, гьеч къул ёкъдур, оьзю Аллагьны да, Аллагьны элчисин де сюеген адамгъа, шолагъа да тюрлю-тюрлю четимликлер геле дагъы. Бир чоргъадан бир сув агъылагъандан да пакъырлыкъ, шулай бир четимлик, мусибатлар ёлугъадыр деп айтды, дей. Ким гиши Аллагьны да, Аллагьны элчисин де сюйсе, шо четимликлеге онгарылсын деп айтды, дей. Оьзюню сюеген къулгъа Аллагьу Таала, оьзюню сюе буса, бир аз затлар берип къарай шогъар деп айтды, дей. Ола, мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюемен деп айта буса да, бир азгъына четимликлер болуп къарай. Шо заманда да алышына мюмкюн, алышынмай мюмкюн деп айтып, дей. Шо заманда да алышынмай буса, шо заманда Аллагь дагъыдан ону ёлун эркин эте. «وإن مع العسر يسرا», дей Аллагь Къуранда. Бир азгъына къыйынлыкъдан сонг артына ябушуп енгиллик де геледир, дей. Шу ерден оьтюп бажарма тарыкъ бола, къардашлар, бусурманлар. Оьзюню гюню юрюгенде, бар зат арив турагъан заманда, бар заты яхшы, аврув ёкъ, сыркъав ёкъ, тайгъалав ёкъ, авария ёкъ, алгьамдулиллагь, бир зат да ёкъ, арив къузанып тура. Бир азгъына бир замканиялар болса, шогъар сабурлукъ этип бажармай, асси сёзлер авзундан чыгъып гетеми, нечикдир? Олар Аллагьдан гелди, бир хатам бардыр деп айтып токътап бажармаймы? Яда болгъан ниъматны Аллагьдан гёрмейми? Муна шулай Аллагьу Таала гьар бир затны сынайдыр гьали. Аллагьны да, Пайхаммаргъа да ювукъ боламан, шоланы бек сюемен деп айтагъан адамлагъа да Аллагь аз-маз четимликлени бермейче къоймай дагъы деп айтды, дей. Мекенли кюйде шо Аллагьу Тааланы сюеми, сюймейми? Женнет булан сююнч берген 10 адам бар, къардашлар. Шоланы бири Талгьа. Талгьат гелген Пайхаммар алайгьиссаламгъа жагьил заманында. Мен сени къолунгну да алып, сени байъа этме сюемен деп айтгъан. Ай, Аллагьны бирлигин, сени герти пайхаммар болмакълыгъынгны иман салып, бусурман болма сюемен деп гелген Талгьат. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам ону гелеген кююне къарап айтгъан: «Олай гьазир булай бусурмангъа гирип къалам, муну сынап къарай. Не айтсанг да этемен. Сен не айтмакъ, айтгъан затынг яшавгъа чыгъармакъ менде», — деп шулай айтгъан Талгьат. «Бар, атанг оьлтюрюп гел», — деп айтды, дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Ма, неге оьлтюремен атамны деп де бурулмай, айтмай, гетип бара тура, «Э, гел, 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 гел», – деп айтды дей Пайхаммар. Бизин динибиз алай дин тюгюл, атасын оьлтюртеген, дос-къардашны арасын булай уьзеген дин тюгюл. Сынакъ али шо ерде Пайхаммар, шо не айтсанг этемен деп гелген чи о. Ону атасын оьлтюрмек муратдамы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам? Ону Пайхаммаргъа берилгенлигин англата бу ерде. «Къайт, Талгьат, оьлтюрме», – деп айтды дей. Сонг артда Талгьат разияллагьу ангьу гелип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа арив къолун да алып, арив герти кюйде, юреги рази болагъан кюйде, иман шагьадат да гелтирип, шулай бусурман да болуп, Пайхаммардан сонг, Пайхаммар алайгьиссаламдан алдын гетген бу дюньяда. О заманда: «Бу не саялы этединг де мен айтагъан ишни?» «Ислам дин саялы», – деп айта болгъан Талгьат. «Ислам динде атасы оьлтюрме гёрсетмей. Мен сени сынап къарама сюе эдим. Шу сен айтагъан сёзге табуламы экен деп». Янгыз Талгьат ёкъ чу, бу якъда оьзгелер де бар къарап. Я, бу адамны Пайхаммаргъа, Аллагьгъа бакъгъан иманын бу ерде загьир эте. Шулай Пайхаммар алайгьиссаламгъа бегилген уланлар да бар экен деп айтып, 1400 нече йыл гетип тура, гьали де сёйлене Талгьатны шо этген иши, къардашлар. О ердеги, о вакътидеги адамланы арасында сёйленмейми дагъы бу? يا طلحة إنه ليس في ديننا قطيعة الرحم ولكن أحببت ألا يكون في دينك الربا. Мен мекенли кюйде шекликни тайдырма сююп айтгъаным мен сагъа шуну. Бирев бар йиберип гелип къалгъанмы экен, нечик экен деп айтып, шулай билмек учун айтгъаным мен сагъа, атангны оьлтюрмек мурат тюгюлдю меники, дей. فأسلم فحسن إسلامه. Арив бусурман да болуп, Пайхаммар алайгьиссаламны алдында герти кюйде арив, бары да ерлерде табулагъан болду Талгьат, дей. ثم مرض فعاده النبي صلى الله عليه وسلم فوجده مغمى عليه. Шу бир арадан бир гесек гетген заманда Талгьат авруй. Авругъан заманда Пайхаммар алайгьиссалам гёрме баргъан. Бираз гелген гишиден гьайы болмагъан Талгьатны аврув гючлюге, бир къагъды болуп, гелгенни, гетгенни, сёйлейгенни билмейген гьалда. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей: «ما أظن طلحة إلا مقبوضا من ليلة». Шу гечеден ары барар деп айтып эсиме гелмей шу Талгьат деп айтды Пайхаммар къарап. «فإن أفاق فأرسل إلي». Аллагьны иши, ким биле, шу ачылып къалса, сёйлейген болса, магъа билдирерсиз деп айтгъан Пайхаммар. Расулуллагь айтып шунда гете агьлуларына: «فأفاق طلحة في جوف الليل». Гечени ортасында гёзлерин ачгъан Талгьат. فقال, айтгъан: «ما عادني النبي صلى الله عليه وسلم». Я, шу мен авругъанда, бираз магъа шу къыйын болуп турагъан заманда Пайхаммар эшитмей къалмагъандыр алайгьиссалам, мени гёрме гелмедими деп айтды дей Талгьат. Гёзю къарагъан чы дагъы огъар. Агьлулар айтгъан, олар гелген Пайхаммар деген. Ва айтма да айтгъан, сен ачсанг гёзлерингни, айтгъанны англайгъан болса, бираз магъа билдирерсиз деп де айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам дей. О заманда Талгьат айтгъан: «لا ترسل إليه في هذه الساعة فتلسعه دابة أو يصيبه شيء». Не заманда да къоркъув вакъти, душманлар кёп, досдан душман кёп вакъти. Къоюгъуз деп айтды дей. Мен саялы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гече ортада гелтирмегиз деп айтды дей. Ким биле, гьайванына бир зат болуп сюрюнюп йыгъылып гетеми? Не де бир жугьутлар бир поворотдан, бир бурундан огъу булан уруп Пайхаммаргъа зарал эте къоямы? Шогъар зарал болуп къалмасын. Шончакъы гьашыкъ буса да, Пайхаммаргъа зарал болуп къалмасын. Айтмагъыз Пайхаммаргъа деп айтды. Къоймады Талгьат дей. «ولكن إذا فقدت فأقرئوه مني السلام». Мен гьали шу эртенге танг къатдырмай Аллагьны буйругъун битдирип къойсам, менден «Ассаламу алайкум» айтарсыз Пайхаммаргъа деп айтды дей. Муна Талгьатны айтгъан заты. Бар гьали палангъа гелди деп айт, тюгенге гелди деп айт. Биз нечик болур эдик? Шончакъы жан базарда тыгъылгъан адам шо Пайхаммаргъа гьашыкълыкъдан, шу Талгьатны гёрме барагъанда оьлюп къалгъаны, окъ тийип къалгъаны, бир зарал болуп къалгъаны деп айтып, шу зат болуп къалмасын, айтмагъыз, Пайхаммарны тревожить этмегиз деп айтды дей, къардашлар. وقولوا له فليستغفر لي, дагъы да айтыгъыз, шу Талгьатдан геч деп айтып, Аллагьдан тилесин мен саялы деп айтды дей. Дуа аманат эте агьлюлерине. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам дуа этсе, менден Аллагьдан гечмекни тилесе, Аллагь рагьму этер бугъай магъа деп айтып. فلما صلى النبي صلى الله عليه وسلم الصبح سأل عنه. Эртен намаз булан, эртен намазда жамаатда, я, шу Талгьат нечикдир деп сорады дей. Эртен намаздан сонг межитде. Валлагь, гече оьлдю деп айтгъан Пайхаммаргъа. Аллагьны буйругъун битдирди Талгьат деген. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам эки де къолун гётерип дуа этген деп айта. اللهم, эй Есим Аллагь, ألقاه يضحك إليك وأنت تضحك إليه. Аллагь, сагъа шу Талгьатны шат кюйде, иржайгъан бети булан ёлукъдур, Аллагь, сагъа шу Талгьатны деп айтды дей. Къолларын гётерип дуа этген Пайхаммар. Аллагьым, Аллагьгъа булай сан бермек мурат тюгюл, киная маъна булан. Сен де, Аллагьым, шат кюйде, кюлеген кюйде къабул эт дагъы Талгьатны деп дуа этди Пайхаммар дей. Мурат, сен, ай Аллагь, рази болуп къабул эт шуну сени алдынга Талгьатны деген маъна, къардашлар. Гёресиз, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа бакъгъан сюювюнде нечик бола булар. Нечакъы гьадислер бар бу гьакъда. Нечакъы ишлер бар бу гьакъда, къардашлар. Ким кимни сюйсе, ону булан болур деген. Абу Заргъа айтгъан, Абу Дардагъа айтгъан, Алиге айтгъан, бир де асгьаблагъа айтгъан: «Я, сени сюемен, сен кимни сюйсенг, шону булан болажакъсан», — деп айтып, къардашлар. Умар халифа бара юрюп, алгъасап жумагъа барагъан заманда Ибну Аббас эки жанны, эки къушну баласын союп, о бир ёлгъа бакъгъан не затдыр бу? Чоргъа. Чоргъадан къан тамгъан. Къан тама. Къалкъысында сойгъан, къарагъанда о. О сойгъан жанланы къаны тамгъан Умарны опуракъларына. Бек ачуву чыкъды деп айта Умар. Я, не затмы этип къоямыш? Къайратлы адам. Гийинип, онгарылып жумагъа барагъан гиши, ачуву чыгъып, о Аббасны сыныгъындан, чоргъасына, уьстюнден къан тамгъангъа, къайтарып уьюне барып, чечинип, янгыдан гийинип, барып жумагъа, жумадан къайтып геливюнде гелген Аббасгъа: «Бу не затдыр сен этеген?» — деп айтды. «Ма не болгъан?» «Э, не чоргъадыр шо, не затдыр шо?» Алып атды дей шо чоргъаны зырыллатып. «Ма не этесен? Ма не этегендир бу? Шондан магъа къан тамды уьстюме. Шону бир нормальный салма ярамаймы, салагъандан сонг да бир якъгъа бакъдырып, бир къыйыкъ кюйде салгъансан, шо да магъа къан тамды», — деп айтды дей. Аббас айтгъан: «Валлагь, мен салмагъанман шо чоргъаны», — деп айтгъан. Шунда уьй ишлейген заманда бош турмай, чоргъаны да мен салайым, мен сагъа кёмек этейим деп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ерлешдирген шуну деп айтды дей балчыкъгъа. Я, шу Пайхаммар салгъан чоргъаны къоюп къойгъаным кююнде деп айтгъан. Шону дагъы да тюзлеп салып да бола эдим. Я, Пайхаммар салгъан затда шугъар тиймейим деп айтып, шону асары деп айтып къоюп къойгъаным. Мен салмагъаным шону дей. Ма. О ачуву алышына гете Умарны. Бек пашман болду дей. Чабып барып алып къайтарып шо чоргъаны да, эшек болуп, тюпге тонкъайып: «Ола, менден гечип къой, мен билмей къалгъанман. Бираз къарсалагъаным, гьалек болгъаным, Аббас, мин алайым машарима», — деп айтды дей. Гиччи яш йимик аякъларын шо алдына, тёшюне салландырып, шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам салгъан чоргъагъа тийип къойгъанман. Къайтарып шо салгъан кюйде сал деп айтып, шону эшек болуп гётерип, чоргъаны къайтарып ерине салдырды Умар дей, къардашлар. Неге салдыра муну? Я, бу чоргъада не иш бар, бу чоргъада? Бу ачкыда не иш бар? Чоргъамы огъар аш да береген, сув да береген булай алгъан заманда? Гьикмат не затдыр бу ерде? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам тийген зат, салгъан зат деп айтагъан, шону асары, баракаты, къардашлар. Чоргъагъа къуллукъ этеген гиши бармы? Чоргъагъа сужда этеген гиши бармы? Чоргъадан кёмек талап этеген гиши бармы? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам насигьат этип, шо хурма терекни бутагъында олтуруп, Пайхаммарны гетме къоюп, асгьаблар барып, шону шулай этдирип, оьзю абатасыгъа чангын алып бетине уьстюре ишей эди деп айта. Чанг булай алгъан заманда чы биз лап къагъып тайдырагъан адам чангны сюеген зат. Биз эки гюнде бирде мойкагъа гиребиз машинде. Чанг яхшы зат буса. Неге эте дагъы бу чанггъа гьюрмет этеген? Чангмы адамны сакълайгъан? Расулуллагьны баракаты бар шонда, къардашлар. Бу чу Муслим, Бухаридан риваят этилген гьадислерде. Эгер шону къадрусун билген, англагъан, Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, бизге де шо Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны сююп, ай, шолар йимик болмасакъ да, шолагъа ушагъанлардан болмагъа. Шу айтагъан сёзюмню айтгъан мен мунда, къысгъартып айтаман. Абузар Гъаффари гелип айтгъан: «Эй Расулуллагь, Аллагьны элчиси, — деп айтгъан, — биз эшитебиз», — деп айта. Къарагъыз, къардашлар, Абузар нечик адамдыр. О заманда да айта Абузарул Гъаффари: «Яхшы адамланы, Аллагьгъа абид къулланы этеген ибадатларын эшитебиз. Уллу асгьаблар бар мунда, бек Аллагьгъа ибадат этеген бизден де кёп. Тек не этейик, шолар йимик ибадат этип, шолар къазанагъан савапланы къазанып чы болмайбыз, бажармайбыз. Амма шолар этеген ибадатланы чы оьзюбюз сюебиз дагъы», — деп айта Абузарул Гъаффари. Абузар, сен гьаракат эт, сен шолар этеген ибадатгъа етишип болмасанг да, сен шоланы ушатамсан, иншааллагь, къыямат гюн шолар булан болажакъсан деп, бу сююнчню де берди, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Шо даражагъа иманларыбыз чыкъмагъан буса да, Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Шоланы баракатын, шоланы сюювю булан шу дюньядан чыкъмагъа иман ёлда барыбызгъа да, магъа да, сизге де. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь.